and I'm doing my speech tomorrow, and I'm gonna practice. Then I'll give this tomorrow at 9 o'clock, and hope you like it. And I'm gonna do it right now. Manuia, Manuia le angana, anganga sa. Samoa. Please stand quietly for the Samoan national anthem. Okay, ia usul pe se Samoa tula ia. Samoa tulai masisi ia fofua malalele. Samoa. Samoa tulai masisi ia Fua lo pale le vai ilau fetu olo ua ngia ai le fa ai longa le o Yesu na maliu mo Samoa oi Samoa mau la pule ia fa avavau awa e te fefe o le tu ta fa avae o lo ta sa o lo tonga tarara Samoa tulai masisi ia fofua malalele. Yeah. Manuia nganganga le Samoa. Thank you for watching, and like and subscribe and ring that bell. Tufa Tofa say 4.